Udah deh. Deh. Ntar. Jadi sekarang gitu. Gue joget deh, gue joget deh nih. Awas rambut. 2.000 doang dikasihnya. Pakai yang bener dong kan. Kan. Gue main tangan, kasih ke bocah. Udah ge. Gak ada yang pernah bawa bawangan kayak gini deh. Nih. Siapa sih yang pernah bawa Uy, bawangan kayak gini? siapa? Siapa teman lu, Am? Lagi. Teman lu itu. Fajar. Jar. Pasti kalau gue tongolin jogetan kita pada banyak yang subscribe. Ayo, ayo.